ngasi rasi phone ki thorambu miyeng taibi ba khwai punong porajen khumsem na taram lok sabok loina na khurumjari ngasi phaireng ki kun ga humdoi ni pan ba tang ma pan tha ani lisingani ga kun ga taruk ing ningthokaba na bidasi ko ba rasi phol miyam da paudam jari ahan boine lokhat saba mes rasi ki phol laibok phaba ningba mapa saba sendong chaungna phangjaba arang arak phangjaba gi nungai jaba thoram sindokpa haigada banumini leisa pakhangi oina mai paksagani thoni polam lei angoba British rasi ki phol aphaba thoram sing amadi panduna lerakpa thabak sing pangba yagani loksing su thokani wakhal taram daba leraba su tana thokpa ngamjagani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei higo Mithun rasi ki phol sading hanthan bangamgani yengnaba laksin jagani amadi mirakta sanglaga pungning maka langgani miwa buna lumna lawrbadi angambana tathigani leisa pakhangi oina nungsibana di chali thoni polam lei higo mathangda lokhat sabakar ga rasi ki phol puning leitana hanana sindok laba thoram tabu pamana sakut kadabanu mini nasangran laithokanu amadi naitong wa tupthokan leisa pakhangi oina ningmana ama oigani thoni polam lei chini angangba singara sigi phol wanom thonom mai pakadaba thona phudokpana oijaba hena phanggadaba numini loksing chawba tanadrabadi poramdi soigani leisa pakhangi oina ngangthok tabana phagani thoni polam lei asangba kismis Kanya rasi ki phol arapadagi asa tawba kana jagani thajadaba oijaba kharsu phangani loksing phudokpadi wagani aruba thabang naitom pangani leisa pakhangi oina paw nungaiba tagani thoni polam leinapu kismis Tula rasi ki phol nakha thabaga wakhan tanadraba suningba thungani wakhal thokani thabak pangani napalna marup kainaba huran mana tathibadi laikini leisa pakhangi oina puning pen jagani thoni polam lei chini angangba British rasi ki phol laibak phabadi khara walabasu ninghan nadrabadi aphaba mapham kanba ngamjagani thongna su hanganu ngambinaba leiroi wanombadi kanaroi leisa pakhangi oina tayo nagani thoni polam lei angoba sango Dhanu rasi ki phol ningba mapa sagani aphaba maruki mating loba yarani hakchang su nungai jagani mingchat tanba kanagani naraldi mangani khangmukalu leisa pakhangi oina mai paksagani thoni polam lei higo Makara sigi phol imung manung wa tanabana laibak phana thau pangba ngamjagani miyamna yamna sanbigani huran banadi naranda miyeng sanglakani pangthagan leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei higo pathangda lokhat saba kumbara sigi phol marumapa ngamadi nathak thungbana thoidokna yaba numini aruba matang laklabasu makhoi wa tanaba kanajagani ngakalabadi kainagani leisa pakhangi oina nungsibana tengbang bigani thoni polam lei chini angangba aroi boina lokhat saba minnara sigi phol marumapa ngamade arang arak phangbagi nungaiba laiguru nasu sanbiba thongna phudok ngamba numini sarang narabadi mangjagani leisa pakhangi oina ikai khumnabigani thoni polam lei angoba sango thoni polam singasi isana ningjaba laida soidana baki katpi soidana mahi phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phol khwai puno pu amuka hanna khurumjari